Хӗрупраҫпа яш-кӗрӗмӗн пулас професси суйлама вӑхӑт. Чӑваш Енре те ытти регионти пекех техникум училищӗре йышӑну комиссийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенче документсем йышӑнмалли пӗрремӗш тапхӑр вӗҫленчӗ. Абитуриентсем мӗнле специальноҫпа пӗлӳ илесшӗн? Аслӑ шкулсенче конкурс пысӑк-и-ха? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Аслӑ шкулсемпе техникумсемшӗн те, шкул пӗтернисемшӗн те утӑ-ҫурла уйӑхӗсем хӗрӳ тапхӑр. Абитуриентсенчен ытларахӑшӗ хӑйне килӗшекен специальноҫ суйласа заявлени пама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал университетсемпе институтсенче 3000 ытларах ҫамрӑк валли бюджет шучӗпе вырӑн уйӑрнӑ. Профессилле вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче вара 10,000 ытла яш-кӗрӗмпе хӗрупраҫ тӳлевсӗрех вӗренме пултарӗ. Ытларах абитуриентсем педиатр, стоматолог, экономист, юрист профессийӗсене суйлаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илес пулсан, аслӑ пӗлӳ учрежденийӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне 14,5 заявлени панӑ. Вӑтамран ку пӗр вырӑна 5 ҫын пулнине пӗлтерет. Техникумсемпе колледжсенче йышӑну комиссийӗ ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ӗҫлет. Хальлӗхе 2000 заявлени панӑ. Ларура ҫавӑн пекех диспансеризаци пирки калаҫрӗҫ. Ку программа пирӗн республикӑра та ытти ҫӗрти пекех 2013 ҫултанпа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн 21 ҫула ҫитсен кашни ҫынах кӑмӑлӗ пулсан 3 ҫулта пӗрре хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултарать. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта диспансеризаци витӗр Чӑваш Енре 1 миллиона яхӑн ҫын тухнӑ. Ҫак тапхӑрта вӑраха кайнӑ 8,000 ытла чир тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев чӗре, юн тымарӗсен, вар-хырӑм, шӑк ҫулӗсен чирӗсемпе нушалакансем ытларах пулнине кӑтартать. 200 яхӑн ҫыннӑн усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетнӗ. Диспансеризаци усси пурах чирсене вӑхӑтра тупса палӑртса ҫынсене сиплеме май парать вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев.